Республика сонуннарын көрөгөт студияга Оксана Устинова Левина Дюкенен. Республика правительства тынжыхалынан калантын эмсагалабы жоңго көмө быхытнан күн бүгүн 5,1 миллион ага сүстен такса тыхынчы солковой көрүлүнө. Бутугунан правительство берседателин Магной Галбуяч Алексей Колодезников ил түмен пленарный муниар хитнерді. Амма чурапчы томпо нам татта мене хаңалас усмай лустаргаронна жокускай окуруктаргар хатчыны мұны тексерілібет. Білген қалымы лустаргаронна усуяны ройонугар хоромнину ағы баратурар. Бүкінергі чуалан алра қалымалы хугар көмөні хайдақылар туғынан сөбе ама бері жұрттақ тұстақ қамуғы еңіға. Отын кебайлы хугар ылылықтақ жахал бұрайега бірбытылстыва сөбеленгер хаджарден Алексей Каладезика бәтті. Сеттон кейттен турар устужоннар үз тутар-тараттар республика халантыны мысалы аутлустарға көмегі бардылар. Байыстар чурапчыға өктемге онна аммағол әлейлер сатурға менен 15 тарат таатта мәне хаңылыз онна мия аммалустарғар барары бұланынар. Опсай 366 байыз қабылдыға устужоннары анал таңағынан қатшерға онна қамнастырға қатшы муниципальный тарелелерге ұтылдан турар. Атын сонунтан. Бүгін хасыр даңы тұрғынан республикаға 987 ғайын ақ 6 юрбағар білетенер. Мантан өйе білуге ағыз, мернеге 11 юрбаға 7 қаңыласқа ғуын, сұнтарғы 100 ағыз ғайын ақ тұмайыр. Бұз маяға 700 ғаға бағары түгірілділер, отын сұнтарғы бары күйі мар күр сәленетін отын көміз күрге ұраллар. Мұна муниципалын солтылағы қысалағы бұғы майғы режимі білдірілін тұрар, сұнтарға бүлі, үйе бүлі авиаделенелера көмеға тейділеріні әлінені мобилизациялатылар. Бұлғынені күсті ақтылыны ұяс күнсі тұрхатар. Сүйөһү сылгы кыстыгы республика үрдүнөн калгалаактыга аста. Эти сүйөһү төрүөгар үт ымыгырдагын угуста. Бутугунан кыстык түмүгүн ырытар сүбө муньякка хетинердилер. Ол курдук былырын ардан от хажыстыбата мөлтөгө битин кыхынын бытарган тымны түһөн сылгы кахытахууга ветеринария департаментине бигергеппитинен тыгынчы 572 сүйөһү ухун кыстыгы таксыбата мантан 401 ыгына кете кыгыл кене. Этин теңе тыгынчы 764 сылгы ыранагунна. Онун барыда 200 сүрбө 9 тыгынча хорогор мостах, 209 тыгынча сыспай селлях көкөктенне. Сүбө муньякка отоохуну тирэхине акты кыты кадин сургу турордулар. Республика үрдүнөн бу сайын 490 тыгынча тонна сүйөһү ахылгы белемнен яга. Витаминизация тут она лаха улус метода, вот качество это соответственно метод качества вот ей бит бу сюгу данны кыл данны. Семеле хенил нытынан кюхок тенан баран турка кирен үт беритнен данны метод холор олиен. Уопсай түрек бит бу балыгынер хан хевестен нақ сюгу данны сылга данны бодрынгыттан халан хевит. Одан өтті бігеге тұрғыр мысыл бұты сұрып бұтын күйін қыстық кекейде қадері бігерге текпет дейінді бұл. Россия социальный хулуспа сүйіз сыла бүгін оперуына балет театрғар социальный хулуспа лөхеттірі әғарда тұттылар. Бір үйе ұстата социальный хулуспа сайдыға әріләқті ғона бекеті қардылата. Республика тұста қайкета қаз берде лоқтауқ социальный тұрқтақ боларғар көмілі өр өй біл болар. Мануэль Лирджан олыс тұлғырда қалекке кеме бағарқытты бір тылы болар ұстық ғона петтяқ сұрқтақтыр. Күн бүгін түйетің артығынша социальный үлігет сақасыры беге тұрақтақ боларын тұғыр қамнетін ұран түбігірер. Бұл белед атынан ділағы үлігеттірі сәйін Николаев ағардылайды бастыңдарға анал біліқтері тұттырды. Архып юлях билетин көрсе, намга республика лустаргар бар тустақ сала үлігеттірі мұхынылар. 2014 сылтын беттақ намнағы архып бастың үлілағынын аттанар. Нүргияны Романа бағырдатыр. Докумону мунью харайы туханы. Намнағар хыпка тыгынча 934 сылтан тәрилтелер бидилен жан социальный правовой бапоростаргар эпиети берер докумонлар бұрабылағы лоғыран қарыстанан қаралысы далар. Келінгі кемге лоқтақтыр ордук сирге бұлырын сүрінден бір ғаға бербіттер. Үлес тағын бігергетіз прапката әнкелі соқ оңғылар. Оттан түрікчіні өретінен жарықтанар жан тыгынча 935 сылтан бәтті қағайстыбыны кенегеттен өбігелерін болуқтарын сөп. Күн бүгін нәхіленеттен запрос үз көріңінен кейлер. Бастатан тұрап. Кеге бәйті кілден бігеқа лишна заявлене құрген берер. Кегенен бігеқа сопрос керер мұйы документы тірілтетінімі. Үсігінен әме бұл муниципальный тірілі договардақ пенсионный фондыны күтті. Пенсионный фондаттан электронный почтанан кербіт заявкалары баратын электронный подпистаны табыт.
Бүгіннерге республика архивын үлехеттері кейін сеттен чугасыдар улустар архивтарын үлетін білістілер. Намнағы архивка документу қарайыр месте төхеді кемшетін ехін, оны сылын сәбедесінен үлелер Мария Хлопкова бастың үлетін опытын көрдірді. Кені үлетігер үлбіт практически опыта бігеннағыр дерін болан бігекенеттен олақан опытыламыт. Намнағар хыпқа тоғын үз фонда бар. Сүрбет өттігінші кәрінгі документ архив сүрігар бичігер үйес астоқары қаралдан сатар. Сылғы сүрінден түгінші таттақса архивна испырапқа, выписка копияң ұхылар. Білігін документнары тихе электронный варианттан кейрер. Юрген Арманова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеті, Намылуға. Роспотребнадзор эксперттері сайынғы оғыл ағырдарын бірвекелілер бұйылғыттан лағырдар санапеттен ұлбытты мүктеақ болалар бұлғучылақ. Жокуская ғыбын әделеттен 6-11 дұрубияның жәбдігіддер лағыр үлетін сағалаты. Бүгін Роспотребнадзор кейін қорат 900 осқолатын хен өнелер сайынғы лағырғыр бұланы тағынан бірвекен орды. Онуқа аз бұлғар кәхелі барын бұлылар, бұяқтар маркировката соқтарын, онна термометр өлләуетін бұхардылар. Бұты мүгінен административный мере ұлылы ден эксперт білетеді. Бирками беги бу ахалга тариячилер, тариячи организациялары бирвиркели бит, онна лагры бейтин эми. Лахан болгамтану беги ахалга урабут, ихер уларгар, онна медицинское обслуживание ларгар. Оле бетер бу эффективность оздоровления ден показатели хайдах лагарда расчеттан оңролларын тугнан. Шатай Бәхілігін Василек ұғуян етәтшіті Валентина Забалацкая бастың етәтші атын сүтті. Республика тағы конкурс Жокускайға юрілі ақтырағыны болла. Барыта 31 етәтші күттінілла кенелер сетихілі ақулелерін нематын көддірір, ағағыз жарықтары, мастер-класстары, лекциялары ұттылыр. Онтан бұйылғы күйілі ақ сәтінеге Москваға Россия тағымнақ бастың етәтші конкурсқа сақа сіренчейін көміскі аянныға. Бәлерін опыттарын, бәлерін методикаларын, технологияларын кәпсәнлер, бәлді қалбақ, бәлін рестерер болбаққа, учасиктер рестерер болбаққа, педагогический сообщество атақсан бәлін кәлдегаларға, қоратам етәтшілерге, оны тағынан орионтан кәрбет етәтшілерге, бәлді қалбақ, үрдік тағымнақ мастер-класстарын, ағаға сұр занятияларын ұтанлар, бүгіндерге үрдіғы іс қоғанлық, үрдіғы дерін іс қоғанлық көрек болы тұрар. Мәңі қаңаласқа сүркі тұғы фестиваль қағызды түгілін үнкені сірге әтшілер түмді. Брайек көңілі әтшілінен қаталық народны Брасова үнкен ансамблын ғана әтшілі. Василий Винокуров болар сейілі, Гүлнара Лукманова кепсір. Қаз бірді сақа кехіті айылғаға уаққар чыланан күйіс оқылынар. Ағылы көтіғыр жону сәргені түмәрі сағылыр алғығы сүр көтіғы фестивал күттілі ақтыра ұлылар. Сүр көтіғы бірайек Николай Макарович Петров музей научнай үләхеті бұлыргы сиер туам тұғынан кәпсәніттен сағылылан. Білігін республика расмын нұқтарғар ол оғыны үнкілігі хуяр коллективтар ансамбыллар бары білер ұлынар хамсағынларғар дерекен әті. Фестивал ұратытынан күттілі ақтары мұнян сақы националның геройы Бағылай Манчары түрәбіт алағығар арылы аққа сер тоу мұлтан сүр көтіғуіні білігіннерер үті өгес. Сақа үнкүйтін бұл тұйы сайылқаға олығы тұтыр, сақа әркесе қайда болуқтаған күрдік. Нады болғаны бұл нұрутын көміскүйір, серін ұтын, дойдутын көміскүйір, қықтақ кейі болуқтақ, үнкі оны көрді ұқтақ тем тұрсылыла бұл сүркі төгіден проекті. Олем ұланы бұл проект олаттарғар анала. Сығынағы тақсары бүтіхік білімненейлер баралылар. Әрі жон әдәріттен әменегер дерім ұстан үнкі күйін оғын көрдір өлір. Фестивалғы барта 13 ансамбыл кәлін күттіңілла. Усалдан ұлығын өлтіқ негілеген әр модун, әр жон үнкі коллектива бұйыл тәрілі біте 5 сыла. Тәрілі әқтәріттен сүркі төгі фестивалға тегеген бұспаққа күтталылар. Чарлого тут угар не гелек, у нас там мантикавити ми бир чарлого пропаганда, бир кормим володя. Мені ханглас логун ламтукати тентети мансамбл українське юнкуні толордулар кердо. Карасти ги нагам састав жан юнкуар гистах солджаллара. Мені юнкуїта ва кента була. Юнкуїа дахпинек олох населенням дегалер, здоров'ям дегалер. Олығыны жыннақ әр кейі ғына етерге сүркөт өкөйтерәйін түгі күз болар. Сахан ұротын культурата үнкүйінен байын өбігеттен бұстыспат сетімнәғін тоғылыр. Гүлнар Лукманова, Александр Шадырын, Саха телевидениеті, Мәңі қаңыз.
Бүгін сахасырым волонтерлары Санкт-Петербурга футболға андайды чемпионаты үркеттілер. Кирбет 300 аяпкаттан сүрбе әтті бастың волонтер үсті жоны талылар. Кенері порқа әтчат министр Иван Луцканатарда олар ұлжеттары спортсменер көрсуге арыллағын өлі лектары. Волонтерлар қорат үстің босқа картынан айнықтыра, нөтенге кенелері босқа ағылығынан кен культурной программанан қатшы ектыра. Волонтер был готов бассейн билет Канада. На мулухун грабирегит тентерутте хайдер боксер Евгений Ефимов Германияга боксага нарутар икердларна акрахтахиттен көмүс металлях келле. Кескерлях спортсмены кытта Александр Калмогоров көрсен кепсетте. Евгений Ефимов тренерин кытары Василий Кутуковтын филинген швененген кортыгар түрдүс түгілін болан аспыт Black Forest Cup дена аттақ күраққа кыттан кәлбеттерін телефон нөңе көрендер үретін аллар. Ая қондуктағыда әдір спортсмен сүрбе әтті дойдуттан. 400 бен сәтті боксердар ортолыргар кирсен, Финляндия, Украина, Германия, Хорватия олаттарын сабырыталан, бәйтін ияғынығар тәннәқтерін бұлбата. Вели себя хорошо, там всякие обманывали тоже. Но там некоторые сильные, некоторые слабые были. Но все соперники достойные. А волновался? Так, немного. Бейте Азия олары күрәк керете үрдік тәхімнақты рәхінге Василий Кутуков. Хабаровский корыққа бірге үремет доғыра атаға Виталий Тарасов ыңырбыт. Өрт ол күйдабаққа документтарын визаларын оттырауд айыңы тұрмыттар. Дойдубыт тәбір сүрағар Москва корыққа ЦСКА спортивный клубығар сбора аспыттар. Номны 10 сыл джан әдір спортсмен бейтегер әрел өскеппет. Самы ғырқым бойы бастықы бойы әті. Ола кейбет. Өсі күттірарына ден тұқсабытым. Онтан кейбен дәбі Господомын әтәуін. Мен қандық бұл мұны мәлтоқ байыға күттірарында. Түзі үші үйгі дейін. Осы сүз түгіл. Үз түгіл. Түгі ән класс кірді бары бұты олдарын кені күнәгі тақы берін әтәуін. Да, дені итерінді. Да, дені бұрын. Өбірді қынаттаны алы. Барды да кейтін. Просто сайтылайсты. Екіз өз раны барыдың. И пошло, поехало. Евгений Хорсун сананы чөчөр спордунан бастыгы класстан утумнақтық жарықтанар. Зытоннағы ортос кола үйерін әтшеді. Тренері әтерінен итілләтшеді бір дағыны жарығы көтіппет, әппетін әстәқтік сығындар. Білігін енікеге әрел күстіттәқ. Александр Колмогоров, Евгений Новгородов, Саха телевизиенте Намулуға. Мұчасқа тақсырсану мөтетен не кәдіңе болуң, эфирге көрсе қадері.